viivad lilled puud, kui haige minu rinnud. Nad avaksivad omad suud ja trööstiksivad mind. Kui aga nendele teadmata, et haige minu rind. Ja ainult seda teiad sa ja sa ei trösti mind. Tere, mina olen Maris ja ma olen lõpuks suutnud ära põhjendada, miks ma muusikat teen ja miks ma teen just sellist muusikat, nagu ma teen. Väga kaua aega ma ei kirjutanud mitte ühtegi lugu, sest et ma lihtsalt ei saanud aru, mida ma peaksin tegema, millal on okei täiesti ausalt väljendada kõiki oma tundeid ja millal peaks olema vait ja lihtsalt naeratama. Sest et maailma ei ole rohkem valu juurde vaja. Kellele ikka seda vaja on? Aga maailma on vaja ausust. Ja ausus on ka selle sama kurbuse ja valu osas, mida me kõik aegalt tunneme. Ja selle kurbuse ja valu väljendamine annab ka teistele meie ümber vabaduse sama teha, kui nad seda soovivad. Vabaduse olla kurb, vabaduse tunda vahel valu, vabaduse olla lihtsalt inimlik. Ja end seal juures mitte liialt üksinda või ebanormaalsena tunda. Ja selle jaoks, sellest minule juba piisab. Ja sellepärast ma seisangi täna siin ja laulan teile oma kurbusest. The warm lover, the warm lover.
Aitäh sellest samast aususest rääkides. Siis veel üks looke.
trees of my childhood broken home. A soft summer breeze on my warm body. I had come quietly. Aitäh!